Happy birthday! Ti, ano na daanda naton? Kamusta na? Kinananoy, ang bisan way tanda pay nabalang ko kung anong katutom para sa Ginoo kag damo na ginani mo nga mga kalag para sa Ginoo kag daang ginatag ka Ginoo bisan way tapos pro sobra pa sa doktor kag abogado ginhatag nga promotion si imo kay ang Ginoo gid nagamit si imo bisan din ka makanto pero ara gid siya nga kupon nimo kag ang bugos mong pamilya labi ni kiyaybal nga dala sa mga kabataan kag mga kabataan nga ara sa imo damo noy nga mga bata ginani mo kag ara sila noy sa imo noy nakita mo kung ano sa katutom kanay alang kanay karka kag mga bahay nga hatag sang Ginoo nga mga maayo para sa imo ganito noy padayon ikaw nga ang maayo gid kag padayon ikaw nga ang talangoy ihatag kay niyo ang grasya kag pagpakmayo kag ang blessing Ginoo ang maabot sa panimalay mo gani bless kag gid sa Ginoo kag i-bless kag gid namon ni papa mo sa mga utod mo. Happy birthday no. Noy, happy birthday. Kabay pa nga madamo pagid nga mga grasya, blessings, good health. Kag ano gid padayon na sa pag alagad sa Ginoo. Kaliwat, happy birthday. Kag maayo gid nga lawas. Happy birthday, Mano. Thank you for everything. I mean, literally everything. Especially sa atong ginikanan. Always know nga, permit na nila na appreciate na mga efforts. And wish ko sa imong birthday. I know it may sounds very cliche na, pero maayo lang gid nga pang lawason. Nagka-relate na ko sa mga sakit likod, sakit tuhod, yung mga kasu-kasuan. And enjoy your birthday. God bless you. I really pray that the Lord will bless you sa sinibalang at times that He has been using you not to extend and expand ang mga borders. I just pray that more blessing and more favor be upon you kag sa imong panimalay. Kapasalamat gid kami nga dako gid ang imong parte sa ginobra ni Lord sa amon diri, sa amon nga mag-asawa. And of course, madamo nga salamat sa mga encouragement sa amon as we keep on serving the Lord. I really pray that the Lord will bless you continually. Kag dako nga blessing sa akong gang kag isa ka gid sa mga tao nga we always pray for nga ang imo potential is beyond what you can imagine. So good pa lang niya mga Mindanao and all, and I believe that as you have your heart for the nations halin sa una, the Lord will eventually take you to the place nga sa diin maga-serve ka mo kag maga-impact pag sa kadamaan nga nasyon. God bless you. I love you, Gid. Happy birthday sa imo. More blessings kag see you soon. Hi Mel, happy birthday. I know that you are very happy gid subong sa imong kaadlawan. Allow me to extend my gratitude sa imo for being a good husband gid sa kaibigan kag a good father gid sa ako mo mga hinablos. And I know that God is doing something great gid sa imong kabuhi kag subong sa imong kaadlawan. I pray that you continue to pursue the heart of God sa imong kabuhi kag sa kabuhi man sang mga kabataan. Iginaministeryohan mo pag sa mga young people nga kina-impact sa imong kabuhi. I pray that God will continually bless you from the inside out. Love you, Ging. Happy birthday. Hi, Nung Nomino. Happy 39th birthday. It's been such a joy to get to know you over the few trips that I've been up to Iloilo. And I just want you to know that your life, your testimony, your obedience to God has been such a tremendous blessing and has such an impact. I mean, definitely to Camp Sunshine, but I want you to know as well for the City Church and for my own life personally as well. I think I've just been so impacted to hear the stories of how you have discipled and poured your love into so many of the youths and the LITs in Camp Sunshine, and even for myself, how you spoke into my life and encouraged me and supported me during this recent trip. And
for all the love and the affirmation you've given. I'm really deeply grateful. And I'm so happy that I found another family in Iloilo. And I love you guys so much. And I hope to see you all soon. Halong. Hi Nong, how are you? Wishing you a happy birthday. I really thank the Lord for your life. May you continue to be a blessing, to be a father figure again sa mga kabataan. And I'm really grateful for your impact on my life. At the same time, may you have the best birthday ever. And I'll see you soon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Hanong. Happy birthday to you. God save the king! Rob London. Happy birthday, Noms. We're so blessed to know you. Ayos, kid. Namel, you are the best, and we wish you were here with us in London celebrating your birthday, but we're sending this video instead. I hope it makes up for our lack of involvement in your life today. We love you, we miss you, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Cheerio, cheerio! Aga, happy birthday, kid. Te, wait lang ko tas mo ha. Kasi hindi ko kapuli. Dahil ko kapuli. Pero, sabay pa na sadya ang imong birthday. So, hi from NB. Kami search mo din. But, anyways, pila ka naman? 38, 39? Kasi ako na 38 na ako, no? Pila tama 40. Sunod lang ko, Anyway, mates, happy birthday again. Love you again. And I hope you have a good one. And I pray na, God will continue to give you good health, wisdom, and open mind for new insights. And, just greetings. Salamat, Gid. Salamat sa atong paglingkuhay. Ikaw, Gid, isa sa pinaka maayo ko, Gid, nga amigo na wala, Gid, naghalin. Okay? You always got my back. So, thank you, Gid, Migs. Wala na. Happy birthday, Gid. Love you, gang. Miss ko na ka mo. Tayo makapuli ko soon. So, anyways, enjoy your birthday. Hello! Happy birthday! Happy birthday, gang! Salamat, kid, sa imong kabuhi nga gin-share mo sa amon. Since ang gamay kang dungol-dungol kagid katama sa inyong children's ministry. Kag magahod gid mo sa babaw, samok ka mo sa amon nga mga youth sa dalom. Happy birthday kag tani kita ay pagyapon taliwat, no, kay ang Ginoo gid connect sa aton tanan tungod sa aton heart sa ministry. I pray always nga tagaan ka pa sa mayong lawas, kamo da kan debian kay mga bata. We always pray gid sa inyo tanan, kag sa center. Always keep rocking kay Lord, kag padayon kita di kita ya magbiya siya. May mga struggles man kita sa kabuhi, pero basta maayo kag linya para sa Ginoo, ginabless kita kag ginaprotektahan kita. Happy birthday, gang! +1 sa imong birthday. I love you. Sa amon ni Grace, ulat si Grace. So duha na kami da. Ha?